Сәләм, дуҫтар. Бөгөн мин Кая Көй тигән ауылға килдем. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм әҙерәк һәм һөйләйем уның тарихын. Нимә мин уҡыным. Бында местный тандыр микән? Нимәкәйҙер шуңа оҡшаған. Быны күреп нисек аңлағанһығыҙҙыр, уже был ташландыҡ ауыл, ташландыҡ йорттар бында. Һәм ни өсөн былай булған ул? Ысынында был төрөк ауылы түгел, был гректарҙың ауылы булған. Гректар бына шул ун туғыҙынсы быуат тирәһендә төҙөгәндәр, был ергә килеп ултырғандар. Быға тиклем улар әлеге Фетхиеде булғандар бит инде. Шунан унда бик ҡаты ер тетрәү булғас һәм ундағы ауылдары емерелгәс, улар был яҡҡа күскәндәр. Беренсе исеме бының Лебесос. Лебесос. Шунан ул Кармилисос тигәнгә әйләнгән. Кармилисос ул ана шул бер мең туғыҙ йөҙ ун туғыҙынсы йылдарға хәтлем шундай исем менән йөрөгән. Һәм бында уже әйттем бит инде, гректар йәшәгән. Ләкин һуғыш башланғанда юнан төрөк һуғышы, грек төрөк һуғышы, төрөксә юнан була инде, Юнанистан, Греция. Улар гректар беренсе еңеп барғандар Грециядән. Уларҙы Европа державалар ярҙам иткән уларға. Унда Британия, Франция, Италия ярҙам иткәндәр. Һәм улар хатта Измирҙе алғандар һәм Бурсаны алғандар. Истанбулға яҡынлап килгәндәр инде. Уларҙың шундай бер проекты булған, ҙур Греция төҙөргә. Һәм ләкин бер мең туғыҙ йөҙ егерме өсөнсө йылда Ататүрктең ғәскәрҙәре еңә башлай. Улар шул йылда Лозан ярашыу килешеүен төҙөйҙәр инде. Һәм шул килешеү буйынса әлеге бына шул территориялар бөтөн Измир, Бурса, Фетхие яҡлары, Анталия яҡлары Төрөк республикаһына күсә. Күсә, теге яҡтағы османдар ваҡытында булған грек утрауҙары, ниндәйҙер ерҙәре, улар Грецияға күсә. Һәм шулай уҡ шул килешеү буйынса грек төрөк халҡы алмашыуы була. Шулай итеп гректарҙы, юнандарҙы бынан ҡыуып сығаралар, ебәрәләр Грецияға. Ул яҡта Грецияға күскән территорияларҙан төрөктәрҙе әлеге Төркиәгә күсерәләр. Шулай итеп, шундай алмашыу була. Һәм әлбиттә, минеңсә, ул бик ҡайғылы Шундай ваҡиға тип әйтәйек. Уйлап ҡарағыҙ, бында кешеләр йәшәгән. Һәм уларҙы бынан ҡыуып сығарғандар. Бик ҡыйын булғандыр. Ну, беҙҙең тарихта ла бар инде ул, Русияның тарихында депортациялар булған бит инде, шулайыраҡ хәл бында ла булған. Только бына ҡайҙан һыу алғандар? Бына шунда һыу, шундай нәмәләргә һыу йыйғандар ахыры. Шундай нәмәләрҙең исеме. Мин уйлайым, резервуар һымаҡтыр инде был. Ямғыр һыуын йыйғандармы, нисектер, ҡайҙандыр ишәктәргә теге ниҙәр ҡуйып, бидондар ҡуйып алып килеп тултырғандармы, нисектер. Йылға сөнки ҡайҙалыр аҫта. Һәм бындай ауылдар, һәм хатта ҡалаларҙан да бындай хәл бик күп булған. Бөтөн Төркиә буйлап, бөтөн әлеге Греция буйлап, шулай итеп, тегенән дә, бынан да кешеләрҙе, халыҡтарҙы үҙ ерҙәренән ҡыуып сығарғандар. СССР тарихында ла беләбеҙ бит инде, депортациялар күп булған. Шуңа оҡшаған бында ла шундай хәл булған. Ҡайғылы хәл шулай итеп. Бында мына шуны, был мейес булғандыр ул. Өйҙөң эсе кергәндәрҙер. Тәҙрә. Бында мейескә ҡышын өйҙө ялтырға, бәлки бешерергә, пицца бешергәндәрҙер. Теге ни, тандыр һымаҡ мейес эсенә бәлки шуны йылытҡандарҙыр ҙа, шуны бешергәндәрҙер. Бында уже йоҡлай торған бүлмә, зал һымаҡ булғандыр инде. Өҫтә мин уйлайым, икенсе этажы булғандыр ул ҡайҙандыр. Бына ҡарайыҡ, мына шунда теге ағас ни, лагаларҙы ҡуя торған урындар шундалыр ул. Ағастарҙы ошоно тыҡҡандар ҙа, шунан өҫтөндә иҙән, скорее всего, инде дауамы ағастан булғандыр. Ул ағастары теге ваҡыт үткәс сереп бөтөп төшөп. Шундай әлеге ваҡыттағы хәл бит. Шул тишектәр аша. Вентиляция һымаҡ микән? Ну, икенсе этажға точно тегендә ҡалғандар инде. Шулай. Ниндәйҙер бына бәләкәй генә баҡса һымаҡ ултыра торған. Бында навес ҡуйып торғандарҙыр. Был ауылда ике сиркәү булған. Ниндәйҙер бәләкәй, теге сиркәүҙәр исемдәре инглизчә чапел тип яҙылған. Шул ике мәктәп булған хатта. 200-250 метр бейеклектә урынлашҡан. Мына бындағы үйді лә ҡарап сығайыҡ. Нәмәкәй булғандыр ул. Мейес микән, һыу микән резервуары. На, юҡ, мейес бында. Бәлки ул яғында ла мейес булғандыр. Сөнки мына был мейестән теге яҡҡа тишек бар. Шул сыға ул. Мына был ашхана булғандыр инде. Кереп, йыланған тиҙ, ашағандар, эскәндәр. Мында сәмескеләр йәбеште. Бында ла мейес булған. Ҡарағыҙ. Бына. Бында бер ҙур ғаилә йәшәгән ахыры. Әсәләре, балалары. О, ҡыҙыҡ бына, быны нисек эшләгәндәр ул? Яҡыныраҡ барып ҡарайым. Бына нимәне. Так, мында бер дивары емерелгән ахыры. Тағын ике бүлмә ахыры бында шулай булғандыр. Һәм бында бәлки баҫҡыс булғандыр, ағас баҫҡыс икенсе этажға. Икенсе этажы әлегә юҡ. Так. Ну, быны беҙ күргән теге ликийский цивилизацияның уйылма эштәре бит инде, төрлө шундай. Былар просто шуңа оҡшатҡандар. Нисек, мин уйлайым, был просто бында эсенә теге форманы керткәндәр. Был таштарҙы теге заливать иткәндәр. Опалубка эшләгән һымаҡ. Мына тип-тигеҙ был яғын. Ағастан менән әллә нисектер. Ябып теге таштарҙы раствор менән ташлап, мына шул диварҙы төҙөгәндә улар мында форманы тығып ҡуйғандар. Уже ҡатҡас, мына сығарғандар ҙа, шундай форма килгән. Килеп сыҡҡан. Ну, мына шунда мин әйтәм, мына, скорее всего, бында шул ағас тыҡҡандарҙыр. Бында ла мына. Тегендә аҫта гемелер ауылы бар. Гемелер пляжы, кәмәләр була инде. Бында нимәкәйҙер ул. Сиркәү торалыр ул. Ҡарайбыҙ. Нимәкәй икән. Ölü deniz. Bu yoqda gemiler. Yo'q. Yanlışqam ekan, bu yerda Kalevezi qo'ltig'i mana o'rinda gemiler mana tog' ortida ekan. Bu Был яҡта Өлө Дениз. Өлө Дениз ауылы. Бында сиркәү һымаҡ мекәй булғандыр. Нисек уйлайһығыҙ? Ана ергә барып килергә микән? Шундай ҙур ғына ауыл. Бына тегендә тағы бер сиркәү тора, ҙур. Икәү микән? Бына бында ҙур сиркәүе, ләкин ябыҡ. Типа анда йөрөргә опасный. Целый райцентр һымаҡ булған. Бик киң генә поселение.